estos son elementos mecánicos, cajas musicales mecánicas. Nosotros conocemos la era actual, la era tecnológica, eléctrica. Esto es sin electricidad para nada, ¿no es cierto? Todo mecánico. Todo mecánico, todos instrumentos de relojería. Esto es una caja musical, ¿no es cierto? Con esto se inicia la línea, digamos. Se inicia la línea, es decir, la primera vez que se puede escuchar música sin depender del instrumentista, que esté ahí parado y ejecutando. Entonces, esto, por supuesto, esta es una caja que excede el nivel. Nosotros conocemos las cajitas chiquitas, ¿viste? Los alajeritos, que son cajitas musicales. Esto es una caja enorme, un Symphonium. Después de esto, bueno, pueden venir los organitos, que son los organitos que se usaban en la calle, que llevaban el monito o el lorito, lo llevaban en una carretilla, que también lo tenemos. Esto, te aclaro que es de un cliente, no es mío, ¿no es cierto? Sí. Después vienen las clásicas pianolas, que son pianos que se tocaban, había un ejecutante y es neumático. Y después vienen, viste, el fonógrafo a partir del año 30, los gramófonos, digamos, esa sería la línea de instrumentos mecánicos. Después vino la electricidad y barrió con todo, gracias a Dios, ¿no es cierto? Bueno, entonces vamos a comenzar por esto. ¿Año? Esto es del 1895. 1895 es una caja musical enorme, como se ve acá, y que tiene el gabinete con una artesanía espectacular, porque esto es lindo todo, es lindo desde el vidrio hasta cómo está hecho en carpintería, ¿no es cierto? ¿Dónde se crea esto? Mirá, ¿y cómo se llama esto, antes que nada? Se llama caja musical. Ajá. Caja musical mecánica, acá no hay electricidad. Es un instrumento de relojería que hay aquí, ¿no es cierto? Por eso esto se inicia en Suiza, viste que la relojería en Suiza es fundamental. Y en Alemania toma fulgor en Leipzig. Allí hay una fábrica, la Symphonium, un hombre que se llama Lochmann, que esto es todo mecánico. O sea, nosotros damos manija acá, con esta manija damos manija, y acá, ¿ves? Se comprime una cuerda. Cuando nosotros liberamos la cuerda se desenrolla y tiende a realizar un movimiento giratorio. Bien, hasta ahí muy mecánico todo y así es. Pero bueno, ¿cómo se genera la música? Claro. La música se genera, por ejemplo, es una caja musical de disco, pero existían las cajas musicales de cilindros, cilindritos que tenían púas, al girar tocaban un peine con lengüetas y ahí salía la musiquita. Claro, cada peine un sonido. Exactamente. Esto es igual, nada más que el disco del lado de atrás tiene unos salientes que también pegan en un peine. Claro, porque es un disco perforado. Es un disco perforado, y que tiene unos salientes que son los que serían las púas que hacen tocar los rodillos, ¿no es cierto? Ajá. Por supuesto, esto es una música fantasiosa, misteriosa. Vos ponés algo de esto que yo lo he puesto en un lugar y bueno, todos dejan lo que están haciendo y prestan atención a esto. Esto lo tenemos acá en Bahía Blanca. Había tres marcas, acuérdate, la Symphonium, la Polyphone, que eran de Alemania, y después uno de esos, Barhausen, se va a Estados Unidos y crea la Regina. Entre esas tres lograron más o menos hacer unos 200.000 equipos de estos. Este en particular, esto lo charlábamos un poco fuera de cámara, tiene como unos tubitos musicales detrás, ¿no? ¿Por qué no lo explicás, Carlos? Sí, exactamente. Estos tenían adicionales, ¿no es cierto? El adicional eran que podía tener, como ese es un elemento mecánico, podía tener una bailarina que daba vueltas, o si no, campanitas. En este caso tiene tubos que yo los puedo percutar acá. Que en realidad, si la nota lo amerita, los hace tocar. Depende de la canción que sea, si lleva tubos o no. Otros tenían bailarinas que rotaban. Y cada disco tiene una canción diferente. Cada disco es una canción. Importante esto que me estás diciendo vos. Esto es caja musical de disco y vertical. Hay otras que eran horizontales. Ajá. Y de disco intercambiable. Claro, eso quiere decir que son intercambiables, te iba a decir. Son intercambiables, exactamente. Si después vamos a ver que tenemos varios discos más, pero cada uno es una canción. Y los discos son micro perforados, por lo que veo. Por decir algo desde el desconocimiento. Exactamente. ¿No? Aparte que estos eran de zinc, al principio eran de zinc, y después se fueron perfeccionando hasta hacer estos de acero, ¿no es cierto? Ajá. Pero esto es 1895, Sí. Imagínate, acá estamos con la campaña del desierto, corriendo a los indios en esa época, y esta gente ya hacía esto, ¿no? Carlitos, ahí te pregunto, ¿cuántas hay de estas en el país? Mirá, en el país
Que yo conozca dos. Que yo conozca dos. Esta es una. Esta es una. Y en el extranjero, sí, en Alemania, en Suiza, existen de esta. Pero es un orgullo para Bahía Blanca que esto esté acá. No sabemos cuánto tiempo más va a estar. Esto a veces algunos piensan que no es cultura. A veces la gente de cultura no le da bolilla a estas cosas. Yo sí, yo le doy tremendo porque a mí me gustan las radios antiguas, todo lo antiguo, ¿no es cierto? Y esto es muy bello, es muy lindo. Bueno, tenemos que, como vos decís, más que orgulloso de tener esto y poder tocarlo y saber que esto, bueno, fue el inicio de esto que vos decís, ¿no? Era al principio, y acordate que esto lo tenía la gente de muy alta alcurnia o los reyes, o sea, no lo tenía cualquiera en la casa. Venía el hombre que quería escuchar, una familia quería escuchar música, entonces lo que hacía era dar cuerda. Fíjense cómo se está comprimiendo ahí. Dábamos cuerda, elegíamos el disco que queríamos, un vals, lo que sea, ¿no es cierto? Sí, sí. Bueno, liberamos el freno y ya lo tenemos tocando. Dejamos la máquina de música, que es totalmente mecánico eso, y pasamos al segundo instrumento de esta línea que vos me hacías mención. Que es un organito, que es mecánico más neumático. O sea, mezcla la mecánica con la neumática, que es aire, ¿no es cierto? Se le da manija, y esto tiene un gran cilindro adentro. Generalmente tenía entre 10 y 12 canciones, estos cilindros, que a diferencia de los otros, son cilindros que tienen alambres. Una cosa, pero muy primitiva. El cambio de canción se hace cambiando una rosquita, es muy primitivo, pero lo importante, Carlos, de esto, es que esto generalmente se llevaba arriba de una carretilla, con un monito o un lorito que adivinaba la suerte, y se ponía en una esquina y el tipo... Un lorito que sacaban una tarjetita. Exactamente. Y bueno, hablamos de aquella época y lo tenemos acá en Bahía Blanca esto, y ahora lo vamos a ver cómo funciona, porque funciona bien. O sea... Obviamente vamos a contar que lo hemos visto gracias a tu gentileza a ver funcionar, pero tiene una manija que se pone y se saca, ¿no? Sí, es una manija muy grande, muy pesada, que se pone y se saca. Acordate que el tipo, el organillero, tenía que llevarlo capaz de 50 cuadras, era una carretilla que llevaba, ¿no? Y después ahí empezaba a tocar la música y se llenaba. Y lo importante de esto, Carlos, es que se tocaban en esa época tangos prostibularios, se llamaban. Acá vamos a ver un tango que se llama Empujá que se va a abrir, que uno discierna de qué se trata. Sí. Otro se llamaba Dale bomba al primus. El primus era el calentador, y claro, aparecía una fotografía de un hombre atrás de una mujer, decía, dale bomba al primus. Y cosas así, ¿no es cierto? Carlos, pero este organito, ¿contenía solo una canción? No. Porque vos me decías recién que tiene un perno como si fueran hilos de rosca, ¿no? Es tan primitivo eso. Vamos a cambiar la rosquita y vamos a cambiar de canción. Es increíble, ¿no? Y se tocaban polcas, milongas, vals. ¿Y cómo es esto que se conjuga lo mecánico con lo neumático? A ver, contame cómo funciona. Cuando yo le dé manija, vamos a accionar un fuelle, como si fuera un abanico que da viento, hace girar por medio de un cigüeñal el rotor, que es un rotor grandote donde está la música, y a su vez hace salir por cada nota que toquen los pernitos, va a salir aire por unos tubos que hay. Lo más parecido a una flauta. Vos en una flautita que se soplás, o una armónica, ¿no? Y sale el sonido. Es medio parecido a eso. Y este cilindro que tiene como púas micrométricas, esa es la canción. Esa es la canción. O sea, a ver, ahí tenés capaz, qué sé yo, tenés 500 púas, y se divide, capaz que se utilizan 30 o 40 por cada canción. Claro, esto es una cosa... Y de acuerdo a lo que vos selecciones, claro, se escucha. Se posiciona el cilindro y vamos a escuchar lo que nosotros querramos. ¿De qué año es esto, me repetís? Esto, mira, es importante lo que me decís, Carlos. Este es uno de los últimos, es de 1936, es de Casa La Salvia. Casa La Salvia era una importante casa que fabricaba estos órganos y se había copiado de Rinaldi, que Rinaldi son conocidos en todo el mundo, ¿no es cierto? Pero decir un Casa La Salvia que ande de acá en Bahía Blanca, es decir, es raro. Claro.
y este está funcionando. Está funcionando perfecto, se le hacemos mantenimiento, por supuesto. Yo, como de un cliente, le hacemos mantenimiento. Pero habría que hacerle más mantenimiento, ¿no? Pero bueno, yo quiero obviamente escucharlo. Después de esto, continúa esta línea de instrumentos, sí, ¿no? después vamos a ir a uno de los mejores instrumentos, que es una pianola. Y te aclaro que acá hay 8 pianolas. La pianola es un piano, con la diferencia de que es neumático el piano. Ajá. Quiere decir que nosotros podemos poner un rollo, ¿no es cierto? Y el piano lo lee, y por un mecanismo neumático, acá hay que trabajarlo, ¿no es cierto? Hay que pedalear. Entonces con un mecanismo se insufla aire, se hace andar el rollo, y por cada agujerito que si pasa aire, se provoca una diferencia de presión que hace que se toque la nota. Bien, hasta ahí una explicación bárbara, pero vamos a ver un rollo. Vamos a ver un rollo. Para que la gente entienda, porque cuando vos decís un rollo, bueno, nosotros lo hemos visto antes, ¿no? Cada rollo de esto es una canción. Cada rollo es una canción. Después hace un paneo de la cantidad de rollos que hay. ¿Y acá qué tenemos? A ver, ¿qué es lo que tomaste para el ejemplo? Es el Talán Talán que cantaba Gardel, por supuesto, ¿no? Una de las principales canciones. Bueno, vos sos gardeliano. Soy Bueno, gardeliano. este es un rollo, a ver. Es un rollo que se abre, del Rollos Pampa, era la empresa más importante, Rollos Pampa, y ahí está. Y Ahí acá está. vemos agujeritos. Agujerito. Cada agujerito eso es una nota musical. O sea que algo sopla y encuentra el agujerito Cuando y activa pasa, una nota. Cuando pasa, activa la nota, y después es un simple piano. Vos cuando tocas una tecla de un piano, en definitiva, estás moviendo un martillo que toca la cuerda. Sí. Acá directamente. El martillo es movido por el aire. Por el aire que pasa por el agujerito ese y toca la nota que sea. El martillo sobre la bordona percuta y lo hace sonar. Esto es una cosa de loco. O sea, está o la posibilidad de escuchar al ejecutante, o la posibilidad de escuchar una cajita musical, o un organito, o un rollo de pianola. Es la primera vez que se impregna música sin electricidad. Entonces, vos fíjate, Carlos, Eso es mecánico, todo mecánico. esto, y vos podías tener, qué sé yo, 50 rollos. A mí mi amigo me cuenta que, por ejemplo, las grandes emisoras de radio tenían su orquesta. La orquesta. Claro, la orquesta estable. La orquesta estable. Pero las radios de medio pelo tenían una pianola. Entonces, claro, directamente se la pasaba el tipo pedaleando y tenía la orquesta en la emisora. Eso fue hasta el año 40, sí, Y en lugar obviamente, de comprar el disco que conocimos nosotros cuando éramos chicos, compraba un rollo. Compraba un rollo, porque disco no había. Claro. El disco vino mucho después. O sea, a ver, es toda una secuencia temporal. Ahora, estos elementos en realidad se hicieron en Alemania y en Estados Unidos. Esta pianola que está acá atrás mío es estadounidense, es de roble, es decir, es de nivel, ¿no es cierto? Obviamente que lo vamos a mostrar, pero estos rollos son intercambiables, esto se cambia y cada rollo obviamente es un tema diferente. Cada rollo es una canción. Así que ¿Y acá... es muy engorroso cambiarlo? No, vamos a ver. No es engorroso, pero bueno, pero acá en Bahía Blanca, te vuelvo a repetir, mi cliente tiene 5.000 rollos. O sea, pienso que lo más grande de Sudamérica y muy bien visto en el mundo. Pero si, Carlos, vos en este momento no lo mostrás, no lo sabe nadie, porque los coleccionistas somos bichos raros, ¿viste? Algunos mostramos las cosas, en este caso me permitió mostrar algo que no es mío, pero la mayoría de los coleccionistas lo tienen para ellos. Una cosa rara, somos bichos raros los coleccionistas. Bueno, que queríamos justamente mostrar el inicio de todo lo que es esta maquinaria musical, ¿no? Que realmente está aquí en Bahía Blanca. Bueno, queremos escuchar la pianola. ¿Qué disco o qué rollo, perdón, tenés cargado? Mirá, ahora vamos si querés lo descargo y lo cargo de nuevo. Alma en pena de Gardel, canción de Gardel. O sea, hay canciones de todo, ¿no? Pero Bien. bueno.
Bien, sí, por supuesto. Vamos a cargarlo y descargarlo, así lo mostramos Bueno. y después lo escuchamos. Lo que voy a hacer es, en este momento, tirar el rollo para atrás, darle la velocidad reversa para desenrollar el rollo. Dejamos atrás una faceta, ¿no? De todo lo que son los reproductores de sonidos musicales, podríamos decir. Claro, hasta ahora hemos visto, dentro de lo mecánico, acá no hay electricidad, hemos visto los reproductores mecánicos de música. Ahora vamos a ver los reproductores mecánicos, pero ya incorporando música y voz. O sea que a partir de ese momento ya incorporamos la voz. La voz. Claro, la primera vez que se pudo insertar voz no fue en un disco, sino fue en un cilindro, como vamos a ver. Lo primero que hizo fue el fonoautógrafo y después Edison, Thomas Alva Edison, que fue entre otras cosas el autor de la lámpara incandescente y del fonógrafo, pudo reproducir su voz en un cilindro, en vez de un disco, en un cilindro. Y en el año 1878 ya lo patentó. Él estaba loco de contento porque pudo insertar su voz, que era "yo tenía un corderito". Eso fue lo que... I had a little lamb. Es lo primero que dijo, figura esa grabación. Y después lo empezó a fabricar en serie, a Edison. Ahora, hay un cilindro entonces donde... Porque hasta el momento habíamos visto, bueno, todo lo que es soportes neumáticos que soplaban a través de este rollo con agujeritos y demás. Pero acá se incorpora un cilindro, que vos me decís. Sí. ¿Y cómo funciona técnicamente? Después lo vas a mostrar, por supuesto, pero técnicamente la explicación, ¿cuál es? Se incrustan surcos como en un disco. Un disco de los que nosotros conocemos, o vinilo o de acetato, tiene surcos. En vez de los surcos están hechos helicoidalmente, están hechos en forma vertical. Alguien hablaba a través de una bocina, esa acústica hacía inserción en una camarita, que es un diafragma, mueve una aguja y ahí se horada el cilindro. En el cilindro queda plasmado la voz del que habló por la corneta. Si vos haces el paso inverso, el estilete o aguja lee los surcos del cilindro, después el diafragma lo convierte en audio y nosotros acústicamente lo escuchamos a través de la bocina. ¿Estamos hablando de qué año, Carlos? 1878. Ahí lo patentó Edison y en el 1888, 10 años después, es que Berliner logra fabricar el primer disco, pero hasta ahora era cilindro, que es lo que vamos a ver nosotros. Ahora, en los instrumentos anteriores, que eran todos mecánicos, y siguen siendo mecánicos, pero tenía alguna reminiscencia de lugares públicos, por ejemplo, la pianola, el organito. En este caso, este instrumento, esta máquina, ¿era pública también o estaban en hogares? En un primer momento en los hogares y de muy alto poder económico. Recordemos, los primeros grabadores. Vos recordás cuándo tuviste vos un grabador a cinta. O sea, no cualquiera lo tenía, ¿no es cierto? Esto fue lo primero, así que era para una élite. Después se difundió tanto que empezaron a hacerse en serie.
Pero después, cuando vino el disco de Berliner, barrió esto ya quedó antiguo. Fuera de cámara, hacías mención a la marca. ¿Había competencia ya en esa época? No, en esa época no. En esa época no, porque prácticamente Edison fue el primero, ¿no es cierto? Después sí, ya vinieron otros de otras marcas, pero duró tan poco, el cilindro duró tan poco, que fue cambiado por el disco, que prácticamente no tuvo competencia Edison. Ajá. Y esto, obviamente, con la llegada del disco, como hacías mención, esto ya entra en una nebulosa hasta que se pierde, ¿no? Exactamente, alrededor de 1925 ya no existía más, ya lo existían los gramófonos. Hay que ser muy preciso en el vocabulario. Esto es un fonógrafo que reproduce cilindros. El gramófono o vitrola es el que reproduce discos. Esto es el fonógrafo Edison. Como se ve acá, el logo es importante, que dice Edison. Lo mismo, acá está lo que es el cilindro. Esta es la foto de Edison. Sacamos el cilindro. Esto es el equivalente al disco. Pero como ven, es un cilindro donde está el nombre acá. Yo voy a abrir este fonógrafo. Voy a sacarle la tapa. Esto es lo que se llama diafragma, que está aquí, y tiene del otro lado un estilete o púa. Yo voy a abrir la puertita del fonógrafo, voy a meter el cilindro. Se fija bien, esto es muy frágil, se rompe al mínimo toque o diferencia de temperatura, se rompe. Por supuesto no se vende más, esto es una cosa que hay que cuidarlos mucho, ¿no? Se cierra la tapa, le voy a dar unas vueltas de manija, porque recordemos que todo esto es mecánico, acá no había electricidad. Y voy a alargar el freno. Voy a poner la corneta que hace las veces de amplificador. Y directamente vamos a escucharlo. Vamos a escuchar la grabación. Esta vitrola o gramófono, ese es el nombre, es del año 1929, pero porque es de ese año, pero Berliner descubrió el disco, este disco plano, en el año 1888. 10 años después del cilindro surge el disco plano. Coexisten los gramófonos con los fonógrafos que vimos anteriormente. Coexisten durante muchos años. Lo que pasa es que este elemento podía ser grabado de una matriz y con una sola matriz hacía muchas copias. En cambio, los cilindros se tenían que grabar de a uno. Ahora van los elegantes de galera y bastoncito, es decir, a los mocitos que van de bufanda y guante, en la sociedad pedante y a cualquiera petardeando, como se ven figurando entre una gran sociedad, echan plata en cantidad, pero que la tengan cuando. Cuenta la historia que Gobi, el cual escuchamos recién en una ranchera, se pasaba todo el día afónico grabando ante un fonógrafo. Carlos, y decimos disco de pasta, ¿de qué están hechos? Claro, el disco de pasta o de acetato hay que distinguirlo bien de lo que es lo que llamo long play o disco de vinilo. Los discos de vinilo son muy flexibles y es de policloruro de vinilo. Estos discos están hechos con ebonita, que es un antecesor de la goma, y es muy frágil porque se quiebra muy fácil. Son los famosos discos de pasta o de acetato, ese es el nombre. El procedimiento es el mismo.
Sí, se graba una matriz con un torno que directamente graba el surco y el surco se lee después con un reproductor, como puede ser un gramófono o una bandeja giradisco de las actuales, o no hay problema. ¿Y esta anda? Esta anda perfecto. Simplemente déjame decirte cómo se hacía el disco de acetato o pasta. En realidad se grababan las matrices. Una vez que estaba la matriz se mandaba a prensar a Brasil o Estados Unidos. Y allí se agarraba un tocho de acetato de goma o de bonita, y se ponía de un lado una matriz, de una cara del disco, y del otro lado otra matriz. Y se lo prensaba de ambos lados, y en caliente quedaba el disco que estaba en el medio, quedaba grabado de un lado y del otro. Cuando se podría decir que desde aquí nace la industria discográfica, propiamente dicho, como lo vemos, porque esta me parece la parte ya industrial y en serie de los discos. Vos fíjate que con el gramófono empieza a pasarse música de películas. Y también Berliner, en 1901, crea la Victor Talking Machine, en 1901, que en 1929 devino en la RCA Victor, la principal empresa discográfica del mundo. O sea que con este aparato nace la industria discográfica comercial como la conocemos. Exactamente, y ahí es como la conocemos actualmente en otras versiones, en CD y demás, ¿no es cierto? ¿Nos mostrás cómo funciona esta? Sí, cómo no. Esto es el gramófono o vitrola. Simplemente se pone el disco en el agujerito, se da vueltas de manija. Recordemos que estamos hablando todo de elementos mecánicos. Esto lo que hace es contraer energía potencial en una cuerda, y cuando yo le suelto el freno, libera, eso se convierte en energía cinética y hace rotar. Ahí lo vemos rotando, ahí está rotando. Ahora ponemos el pick-up, que sería, o brazo. Entonces me está bien, haceme caso a mí, pero mientras lo sepa por boca de algún guerrero, no me parece propio que al horno la llamé, te lo tomas a pecho, de puro cascarrabias, no te pongas en loco, fíjate lo que haces. Con más inteligencia, entra a seguir la vieja, los líos hay que verlos, averiguarlo bien. Después, si es necesario, jugar si hasta el pellejo. Así arreglan la cuenta los hombres de mi escuela, que saben lo que es mundo, que manchan el portier. ¿Acaso en los 2 años que la tiras con ella, la viste con alguno, en algo te falló? No te llevé de cuento, dejarte de macana, si te hablo de ese modo, porque te aprecio. A mí también me hicieron lo que te están haciendo. Con cartas me mareaban, lo mismo y cualquier amor. Y si antes no compruebo que todo era mentira, no te contaba el cuento, te lo juro por Dios. Con más inteligencia entrarás en esta vieja. Los líos hay que verlos, averiguarlo bien. Después, si es necesario, jugar si está el pellejo. Así hacen una cuenta los hombres de mi escuela, que saben lo que es mundo, que mandan el potier. Esta es un gramófono. Esta sí es una Victrola, porque es de la Victor Talking Machine de Camden, en Nueva Jersey, en Estados Unidos. Es original. Esta es una Victrola marca Credenza, reconocida en todo el mundo. Es una Victrola que se llama de mueble o de pie. Recordemos, Carlos, que siempre esto estaba en los lugares de las estancias o casas de alta alcurnia, con muebles Luis XV. Entonces, el estilo de esto fue copiado en esa estancia, de los demás muebles fue copiado de esta vitrola. Ajá. Tiene su historia. Esta es de 1915, porque la Victor dice, menor de serie 5000, son del año 15, y después de las 5000,
tienen hasta incluso otro nombre, 8,1, 8,2, una cosa así. Esta es original de la Victor, anda muy bien y se diferencia de la otra con corneta, en que la corneta acá no se ve, porque se decía que era medio mersa, era mal visto que mostraran una corneta. Entonces la corneta se escondió, está atrás del mueble, no es que no tenga corneta, tiene corneta pero está atrás del mueble. Y con esto cerramos, pero vamos a hacer un raconto entonces de todo lo que vimos. Comenzamos con aquel disco de lata, digo yo, o de chapa agujereadito, ¿no? Claro, tenemos que hacer una buena división, Carlos, muy bien. Los elementos se dividen en eléctricos y mecánicos. Nosotros de eléctrico no vimos nada, todo mecánico. Dentro de lo mecánico se divide en lo que reproducía sonido y lo que aparte de sonido reproduce voz. Lo que vimos que reproducía nada más que sonido eran las cajitas musicales, el organito y la pianola. Ahora lo que estamos viendo son elementos musicales que reproducen la voz, el fonógrafo y el gramófono. O sea, y después de acá ya vendrían toda la parte eléctrica, bueno, conocida obviamente, y que termina en nuestros días hoy, ¿no? Termina hoy en los famosos CDs o la música digital de los pendrives. Ahora, Carlos, convengamos, los melómanos nos gusta el sonido analógico. Esto es sonido analógico. Ponemos el disco, allí damos unas vueltas de manija. Recordemos que todo esto es mecánico, ¿no? Vueltas de manija. Este libera el freno en forma automática. Tiene una barra acá que yo cuando mueva el brazo directamente va a empezar a andar. Muevo el brazo, entra a andar. Bueno, para que se escuche más fuerte, esto en realidad se cierra y se abre. Muchas veces por buscar calma llevo mis dedos al diapasón.